Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 9, 2025, tlawngkai ni khat zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu CNO, CNDF in mipi hrang an si thu relfiang. Joshua Van in nehnak a ngah hnuah misual thiam pakhat a zuam cih. Min Aung Hlaing a naivai in China hna a ṭuanpi tum. Ralhrang vanzam diesel phurtu mawṭaw an kai. USA ah buainak a sosang ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CNO, CNDF in mipi hrang an si thu relfiang. Chin ramkulh sungah hrambun in dothlengnak sualtu Chin Brotherhood sungtel CNO, CNDF cun tualsung mipi kilhimtu an si zia le rampi hrang ih hna an ṭuan dan pawl cu a hnuai lam vekin CNO, CNDF General Secretary Salai William Chin cun a relfiang. Anih cun kan Chin mipi hnen ih sawm awk kan duh zetmi cu dothlengnak kan tuah kan ti tikah diklonak kan domi a si ih diklonak dotu pawl ih kan ralthuampi, kan cerek, kan hriamhrei pawl cu diknak a si ṭul. Curuangah zokhal in diknak kan ngai poimawh a thupi zet. Cun kanmah sung lala khalah remdaihnak hrang lungrualnak a um ciami si khawm awknak si loin a ṭhenṭhek awk lam ih thupeknak timi cu zo kan si khalah kan bansan tengteng a ṭul. A hleice in online parih cangvainak tuahtu media pawl in ṭambul neih lawng si loin meisa muahmi a sem alhtu pawl khal in an hmalaknak ṭhat lo zia an colhsan ding a thupi zet. Myanmar ram sungah mipum malsawn Chin mipi karlak ih ṭhenṭhek awknak a um a si ahcun ziangtik hmanah lungrualnak a um thei lo ding. Asinain ṭhenṭhek lo theih lo ih palbet, hmuhsuam, nauta le relsiat awknak kan ton a si ahcun hmunkhat ih kan um a ṭul ti kan au hmanah zohman kan lungrual thei lo ding. A thupimi cu duhdawtnak kan timi cu a hmin lawng si loin a tak ih hmalak dingmi pawl a si. Dothlengnak sualtu pawl kom hrekkhat khal ramkhel hamṭhatnak duh ruangah a si lo len mi thi le thau zuk tumnak bansan ih a thiangmi dothlengnak kan tuah a thupi zet. In dinpitu mipi hnen khal ih kan sawm awk duhmi cu mipi hrang ih dingtu kan si tikah mipi hrang ih kekartu, mipi hrang ih nunnak thaptu ti a au rerotu pawl an ṭih ding a si lo. Mipi riantu kan si bangtukin mipi pawl ih in ṭih ni ni a si lo len mipi pawl in in hmuh vete nan thin a phan a si ahcun kan colh a cu tinak a si ko. Mipi hnangamnak kan pek theinak dingah sim ṭulnak ah in sim ngam in mawhpuh a ṭul caan ah in mawhpuh in thazaang in pe ngamtu nan si ding a ṭul. Thufiang fai lo nan theih khalah kanmah in sut in a dik lo lam ih tlang au ding a si lo. Tuiṭum ih dothlengnak kan fehpimi khalah mipi in zo a dik sawn, zo an dik lo sawn timi hi mipi in cuai in thlai thiam a ṭul zet. Kan rampi kan tundin sal theinak dingah le kan rampi a zalen theinak dingah mipi parah tam zet a ṭhum aw. Cuvekin kannih Chin dothlengnak sualtu pawl hi hua aw tlak ding kan um lo. Curuangah lungrualnak thawn kekar tlang sawn ding kan si. Cuvek pawl a tak ih kan fehpi theinak dingah kawhhran siseh, fellowship lam khal in siseh, nasa zetin thlacamnak thawn in bawm hram uh. Kan ram kan kauh vivo theinak dingah le nehnak kan ngah vivo theinak dingah cun mipi nanmah rori in in ṭuanpi ding a thupi zet. Mipi hrang ih hnaṭuantu kan si bangtukin mipi dodaltu pawl cu hruaitu kan si hmanah in sim ngam hram uh. Hmaisong ding kan um lo, ṭih ding khal kan um lo. Kannih cu mipi hrangah kan si timi kan lo theihter duh, tiin CNO, CNDF General Secretary Salai William Chin cun June ni 8 zan ih online suhton awknak ah a sim. Joshua Van in nehnak a ngah hnuah misual thiam pakhat a zuam cih. United States of America, New Jersey ramkulh, Prudential Center an tuahmi UFC 316 zuam awknak ah Chin mino misual thiam Joshua Van cun a sualpi Brazil mi le sa misual thiam Bruno Silva cu round thum cem hlanah a thong let ih cutin nehnak maksak a co. 2025 kum June ni 8 zing ih UFC 316 sual awknak ah Chin pa misual thiam Joshua Van cun a sualmi Brazil misual thiam Bruno Silva cu round thum a cem hlanah a thong let ih cutin nehnak a ngahmi a si. Round khatnak an thawh pekte ihsin Chin pa misual thiam Joshua Van cu ṭha zetin a cangvai thei ih round hnihnak khalah Chin pa Joshua Van cun misual thiam Bruno Silva veihnih a thong tlu nain neh lan loin Bruno Silva a tho thei sal. Kut tum thawn an thong awknak ah hin Chin pa Joshua Van hin a neh zet. Mino zuangzam ṭha a si zia khal nasa zetin a langter. A sualpi Bruno Silva cun kaihrem ih buan thluk lo bak ti theih a nei lo. Cutin round thumnak khalah Chin pa Joshua Van cu ṭha zet le mawi zetin a cangvai thei ih Round thumnak cem hlanah Joshua Van in Bruno Silva a thong let ih thosal thei nawn loin Joshua Van cun a thong bet ciamco hnuah Bruno Silva cu a cang thei nawn lo ih cutin referee in puai a cemter ih Joshua Van hnenah nehnak a pe. Tufang ah Chinpa Joshua Van hi UFC flyweight ranking ah 14nak a si ih a sualpi Bruno Silva hi UFC flyweight ranking ah 12nak dinhmun a si. Tuiṭum khalah Joshua Van in nehnak a ngah tikah a ranking sang vingvo ding dinhmun a si. Misual thiam Chinpa Joshua Van hi kum 23 mi si in pi 5 le zungpi bok 5 ih sang a si. UFC lawngah minung pariat a sual zo ih cumi ah minung pasarih a neh ih veikhat a rak duai. Misual thiam Joshua Van cun tufang ah minung pahnih cu round cem hlanah thong let in nehnak co ih thuanthu ngan rerotu a si. Misual thiam Joshua Van cun a sualpi Bruno Silva a neh hnuah a leng ih interview an tuahmi pakhat ah cun puarthau ṭongkam hmangin misual sal ding cu zohman ka zuam hnawh lo. Asinain UFC cun ka umnak Texas lamah puai an tuah sal ding timi ka thei. Misual thiam Brandon Moreno khal UFC nawci a tel duh thu a sim. Moreno hi a ngaisang lo zin in ka sing khaw, ka challenge tum lo. Moreno thawn kan sual awk ding a si ahcun upatnak thawn ka challenge duh a si. A si lo hmanah UFC lam in pakhatkhat sual ding ih in timtuah sak a si ahcun cumi hrang khalah ka man cia ṭhepṭhep zo a si. UFC Noche timi hi Mexico zalennak nipi sunlawihnak tiin Noche ti ih hmin an pekmi a si. Mexico zalennak nipi September ni 19 sun ah Chinpa Joshua Van le Moreno sual aw dingin puai an tuahsak a si ahcun zoh an nuam zet ding tiin Joshua Van dinpitu pawl cun an sim. Min Aung Hlaing a naivai in China hna a ṭuanpi tum. Myanmar ram sungah hramhram ih thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar le China ram hnih karlak ah a hlan ih kan rak neih ciami sumhram phum awk tonnak pawl cu ram hnih hlawknak kan hmuh sinsin theinak dingah tuihlan hnakin nasa sawn le a naivai bik sawn in hna kan ṭuan tlang ding a si tiin ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun June 8 sun ah Naypyidaw khuapi Mingkala Tiri riahbuk ih an tuahmi Myanmar le China ram hnih karlak ih pehtlaih awknak kum 75 kimcam thuruahrelnak ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar rampi tla cu China ram pawl in sumhram an phumnak, sumpai lelonnak ih an hmannak le tipar lamcin project, China le Myanmar ram hnih karlak ih sumpai lelonnak le tangka lak lutnak hrangih a thupi tukmi rampi a si vekin cuih project cu a ranglam ih kan fehpi tlang theinak ding, ram hnih karlak ih pehtlaih awknak a cat lonak ding, a ṭhangsomi rampi kan dinsuah tlang vivo theinak ding, kannih Myanmar rampi pawl khal in hlawknak tumpi kan ngah theinak ding ruahsannak kan neih ruangah tuvekin a naivai bik in hna kan ṭuanpi tumnak a si. Cuih tlunah Myanmar rampi dinhmun in khat le khat kan hlawk tlang theinak dingah dan le dun khal felfai zetin kan tuah ding ih a dai ah siseh, a hlum ah siseh, hmun khat te ah China ram thawn kut kai aw in hna kan ṭuan tlang vivo ding a si. Cuvekin rualremnak hrang hmalaknak le national lungrualnak, a ṭhangsomi hnaṭuannak pawl ah lungkimnak thawn bomnak le thazaang peknak, Myanmar rampi harsatnak kan rak tonmi, linghnin ruangih kiangkap harsatnak le COVID-19 nathrik lai ih harsatnak kan rak ton ṭum khalah China ram pawl cun Myanmar ram hrangah an ti thei tawkin bomnak in rak pe. Cumi hrang khalah China ram parah lungawi thu kan sim duh ngaingai a si tiin ningzak thei loin ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Ralhrang vanzam diesel phurtu mawṭaw an kai. Yangon le Mandalay lamzinpi parah hrokhrawl zet ih thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi thahnak ih an hmanmi vanzam diesel phurtu mawṭaw pakhat le ralhrang minung pahnih cu Aung San Salen Nama uk Aung San Me PDF pawl in June 8 zinglam ih an kaih thu June 9 sun ah an tarlang. PDF ih ṭuanvo neitu pakhat cun Namma ramkulh ihsin ra suaktu ralhrang kawngsil Nansan vanzam ṭumnak hmunpi ih vanzam siseh, raldonak vanzam siseh, training tuahnak ih an hman dingmi Jet A-1 telin diesel phurtu ralhrang mawṭaw pakhat cu Lieutenant Colonel Min Htun kut hnuai ralthuam kai ralkap minung pahnih thawn pengban ṭhuam number 262 ah kan rak kai ngah. Hi ralhrang mawṭaw kan kaih ngahmi hin ralhrang kawngsil pawl ih hmanmi vanzam hrangah a hlankal ih diesel rak phurhsak rero zotu a si. Mawṭaw sungah vanzam diesel a khat thluh. Hi ralhrang kan kaih ngahmi khal tufang ah hliakhlainak kan tuah rero lai a si, tiin PDF ih ṭuanvo neitu pakhat ih a sim thu Yangon Khit Thit thuthang cun an phuang. US ram ah buainak a sosang. America ram Los Angeles khuapi ih kilhimnak kempi kiangah federal agents le duhphorhnak karlak ah nasa tukin buainak ni thum sung rori a sosang ruangah rampi kilhimtu ralkap minung tamzet pawl cu khuapi sung ih hmun tinkim rori ah nasa tukin cangvaihnak an tuah tiin The New York Times thuthang cun June ni 9 zinglam ah an phuang. US rampi kilhimtu ralkap pawl cun duhphorhnak tuahtu pawl cu mitthli tlakternak bom, tualsung mipi le duhphorhnak tuahtu pawl ṭhenṭhek theitu rubber cerek pawl hmangin duhphorhnak tuahtu pawl cu nasa tukin an kap. America acozah pawl in US rampi ah ṭhawn aw in umhmun khuartu pawl cu nasa tuk ih an dokalh ruangah cumi duh loin duhphorhnak a tuahtu pawl cu an duhphorhnak hmun ihsin an dawisuak theinak dingah President Donald Trump cun America rampi kilhimtu ralkap pawl hnenih thu a pek ruangah California acozah ukhruaitu Governor Gavin Newsom cun President Donald Trump acozah pawl hi ramkhel thuneihnak dokalhtu an si. Cuih tlunah dik lo zet ih dan buartertu an si tiin a sim. Duhphorhnak tuah ih lamzin zawhtu pawl cu rampi kilhimnak tuahtu pawl kom, International Security Department, Immigration, siahlaknak hmunpi, Custom Department le khuapi sung palik hmunpi pawl ih palik officer pawl cun Los Angeles khuapi ih kilhimnak hmunpi, conservation camp tlunah thil thlen dan hliakhlai ding ih zinzoinak tuahtu le duhphorhnak tuahtu pawl cu acozah ralkap pawl in rubber cerek siseh, mitthli tlakternak bom thawn nasa tukin an kap. Tuvekin buainak nasa zet ih a suahnak a san tla cu Los Angeles hmunram sung ih thil thlengmi a si ih dan lo ih ramri kantu le ṭhawn awtu pawl umnak inn tinkim cu luhcilh in zinzoinak an tuah ruangah cumi duh lo ih duhphorhnak an tuahmi a si. Nasa zet ih duhphorhnak an tuah hnu ah President Donald Trump cun America rampi kilhimtu ralkap minung 2000 pawl cu khuapi tinkim ah zinzoinak tuah dingin June ni 7 sun ih thusuahnak a rak tuahmi ah hmunram um tualsung mipi pawl cun President Donald Trump dokalh in cangvaihnak an tuah sinsin. President Donald Trump cun ṭuanvo neitu parah a dik lo lam ih cangvaihnak le dokalhnak, a buai zong ih duhphorhnak tuahtu an si lo len sualsuah hrim ih hmalaknak a neitu pawl cu kan ram sungah kan cohlang lo ding. A ṭul ahcun kan ram ralkap pawl khal kan thlah hrih ding. Dan buartertu cu kan ram sung ihsin kan suah vivo ding a si, tiah tuihsun June ni 9 sun ih a sim hnu ah Los Angeles khuapi lamah US ralkap minung 200 tlun khal a thlah bet. Cuih tlunah amai Truth Social cahmai par ihsin US rampi dokalh ih cangvaihnak tuahtu pawl kom pawl cu acozah pawl in an par ih hremnak an pek theinak dingah le kan dawisuak theinak dingah hmalaknak kan nei rero zo ih federal acozah sungah dik lo zet ih hmalaknak neitu officer pawl khal a ṭul ahcun dawisuak ding kan tawlrel rero lai a si, tiah President Donald Trump cun amai Truth Social cahmai par ihsin nasa zetin ralrinnak a pe. President Donald Trump ih hnaṭuannak hi a ṭha lo zet. Ukhruaitu pawl hnenah zianghman theihternak nei lo, zianghman dilngennak pakhat hman nei loin ralkap thazaang mipum tam zet a thlah suakmi parah California ramkulh officer pawl khal in nasa tukin Donald Trump an mawhpuh. Democratic Party sungtel ukhruaitu Governor Gavin Newsom cun President Donald Trump in a ṭongkam pawl a sut let sal theinak dingah mizan June ni 8 sun ah khan official zetin dilngennak a rak nei. Asinain cuih dilngennak catlap pawl cu President Donald Trump in a kut hnuai ralthuam kai pawl hnenih a thehdarh thluh ruangah US rampi cu ṭhat lam hnakin buainak khal a sosang sinsin thei. Tumhrim zetin dan buarternak pakhat khal a si, tiin Democratic Party sungtel ukhruaitu Governor Gavin Newsom ih a sim thu AFP thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.